to ask all of you to stand. This is a different kind of workshop today. This is going to be a Holy Spirit directed workshop. And the Lord placed a song upon my heart. Don't worry, I won't sing for you. I may dance, but I'm not singing. And the words for this worship song have been translated. And the title of the song is Write Your Story. Let me make sure that it's up. Are we ready? Okay. It's not projected. Yeah, we want it up. Okay. Yep. Here we go. They say you're the king of everything, the one who taught the wind to sing, the source of the rhythm my heart keeps beating. And they say you can give the blind their sight, and you can bring the dead to life. You can be the hope my soul's been seeking. I wanna tell you now that I believe it. I wanna tell you now that I believe it. I do, that you can make me new. Write your story, write your story. I'm an empty page, I'm an open book. Write your story on my heart. Come on and make your mark. Author of my hope, maker of the stars. Let me be your work of art. Won't you write your story on my heart? Write your story, write your story. Won't you write your story on my heart? Come on and write your story, write your story. Won't you write your story on my heart? Thank you, Lord, for giving us this song. We know that the story you have written on all of our hearts today is that of education,
is that of a new wineskin, of new teaching. And we pray today that your Holy Spirit write this story upon our hearts. In Jesus' name. Amen. You can be seated. Thank you. Thank you. Today, the title of the workshop that was given to me is Sharpen Your Axe. Yes, sharpen your axe. If the axe is dull and its edge unshaped, more strength is needed. But skill will bring success. What I'm sensing is that the Lord wants to raise up a new team. He's saying legacy and all those associated are going to be my new educational team. This team is being raised up as one in my name, with my power and my grace. I'm going to birth in you a new wineskin. This wineskin is going to possess new teachings, new creations, to take back the mountain of education in my name. So sharpen your axe today. Let's begin. Today, we are living in a global world. Ahora estamos viviendo en un mundo global. We at Legacy Nosotros aquí en Legacy are multilingual and multicultural. somos multiculturales y multilingüísticos. We know Y sabemos that we are preparing students que estamos preparando estudiantes for positions, para posiciones, for jobs, para trabajos, for leadership para liderazgos that has not been created yet. que aún no han sido creados. How do you do that? ¿Cómo hacemos eso? That's a mighty task. Es un trabajo muy importante. But our God is saying, don't fear. Pero Dios dice, no teman. He's here. Él está aquí. He's with us. Él está con nosotros. Teachers, Maestros, sharpen your axe. afilen sus hachas. Today, Hoy we have some workshop goals. tenemos algunos objetivos como en este taller. We are going to look Vamos a ver at a program called Blueprint for Exceptional Writing. un programa que se llama Planos para una escritura excepcional. This is just the very first Esto es solo el comienzo iteration en innovación of new material. de nuevos materiales. This new material Este nuevo material will direct us to the mountain. nos va a dirigir a la montaña. Now you're going to be saying, well, how is that? This is one little writing program. ¿Cómo es eso si es solamente un programa para escribir? It is not just one little writing program. No es solamente un pequeño programa para escribir. It is a Es new wave una nueva manera of teaching that will become a tidal wave. de enseñar que se va a establecer como una metodología. What I hear the Lord telling us Y lo que escucho el Señor decirnos is that we have to let go of the traditional way of thinking. es que tenemos que soltar la manera tradicional en que pensamos. And we are going to rise up a new curriculum. Vamos a edificar un nuevo currículum. And this curriculum Y is ese going to involve everyone. Currículum va a involucrar a todos. For example, Por ejemplo, the creative arts like dance las artes creativas como la danza, and art el arte, and sports. los deportes. And you're going to say, well, how do I do that? ¿Y cómo voy a hacer esto? Puedes preguntarte. Well, Bueno. is the objective in sports just to win a gold medal or a trophy? ¿El objetivo en deportes es solamente ganar un trofeo? Is the objective ¿Es in el dance objetivo en la danza just to put on a production? solamente hacer una producción? What is the purpose? ¿Cuál es el propósito?
we are going to be all interconnected Todos vamos a estar interconectados with everyone con in everyone's todos, role en el rol de todos, just as important as the next. porque cada uno es tan importante como el vecino. And whether you're teaching math, Y ya sea que enseñas matemáticas coaching sports, o que eres entrenador deportivo involved in the fine arts, o estás involucrado en las artes, you are going to be participating vas a estar participando in an educational curriculum. en un currículum educativo. All Todo, disciplines en todas las disciplinas. will feed into the educational En process. todas las disciplinas van a estar en el proceso educativo. This is different. Y eso es diferente. Departments have been separated. En el departamento, los ha departamentizado y separado. I want you to open your minds Y yo today quiero que abran sus mentes el día de hoy into integrating para poder integrar whatever discipline that you are and that Cualquier- is your mastery, cualquier disciplina que en la que estás y que tienes que to connect it poder dominar y que puedan conectarse with every discipline. con cada disciplina. And this is how we are going to take the mountain. Y así es como vamos a tomar la montaña. Again, what I hear the Lord saying Una vez más, cuando escucho al Señor diciendo is that when a school is tuition based, que cuando una escuela está basada en las colegiaturas, as we are in a private school, como lo somos como escuela privada, you have an operational budget, right? tienes un presupuesto operativo u operacional. And we're always looking to meet the budget. Y siempre estamos tratando de ajustarnos al presupuesto. There will be no need. Pero ya no va a haber esta necesidad. And here's why. Y esta es la razón por la cual. There's a new philosophy. Porque hay una nueva filosofía. This new Esta philosophy nueva filosofía is going to take us into a new curriculum. nos va a llevar hacia un nuevo currículum. This new curriculum Este nuevo currículum people are going to want. es algo que la gente va a querer. You become profitable not through just running a school, Y vas a tener tu ganancia no solamente por tener la escuela, but by becoming a training institute, pero por convertirte en un centro de capacitación, producing creative, statistically proven ideas produciendo ideas productivas y probadas and taking them to the masses y llevándolas a las masas face to face cara a cara, as well al mismo tiempo as a creation of online curriculum que hacemos una creación de currículums en línea that can be taken out worldwide. que pueden ser llevados por todo el mundo. Okay, phew. Ok, Can you wrap your mind around all this? ¿puedes aterrizar todo esto en tu mente? Because I'm telling you it's going to happen. Porque te lo digo, va a suceder. And that's what we're here today. Y por eso estamos aquí. We're going to begin Vamos a comenzar with writing. con la escritura. Because writing is about communication. Porque la escritura tiene que ver con comunicación. Taking the mountain back Para tomar la montaña de educación de nuevo, is about communication. vamos a requerir comunicación. If you can read, it doesn't mean that you can write. Si puedes leer, no significa que puedes escribir. How are you going to write new ideas? ¿Cómo vas a escribir ideas nuevas? But if you're a good writer, Pero si eres un buen escritor, you're also a great reader. eres al mismo tiempo un gran lector. Maybe we're doing things a little backwards. Como que estábamos al revés. Let's investigate. Por eso vamos a investigar. So today, Así que hoy we're going to look at vamos a ver the 5-phase blueprint process. los planos de 5 fases. We're going to begin with reviewing the narrative, which most of you have had with me. Vamos a dar un pequeño repaso de la narrativa que algunos de ustedes ya tomaron el curso conmigo. We're then going to look at our existing curriculum, También vamos a estar en nuestro currículum existente revisando, Alpha and Omega, que es alfa y omega, here, and how to interface it. aquí en Legacy, cómo interrelacionarlo con ellos. As you're doing that, I want you also Y mientras hacemos eso, también quiero to consider how you are going to interface it in your own discipline. que veas cómo vas a aplicar esto en la disciplina que tú tienes, que tú manejas. And I can tell you, if you've come here to sit and take notes, Y te digo, si nada más veniste a tomar notas, you're in the wrong place, estás en el lugar equivocado. because we are going to get active, we're going to move, Porque which is what children need at every Vamos level. a estar activos, nos vamos a mover, que es lo que los niños necesitan. I do this in my college preparatory
classes as well when I've Hago taught esto university. en las clases de universidad que doy para preparar maestros. I want to take, I forgot, the Lord's quickening me here. I need to give you an example of Y- curriculum. Y necesito darles un ejemplo de currículum. I want to tell you that education is a billion-dollar industry. La educación es una industria billonaria. We need to change the mindset into a training institute. Tenemos que cambiar nuestra mentalidad y vernos como un centro de capacitación. We need to sharpen our axe Tenemos que afilar nuestras hachas so that we can then train others. para que entonces podamos entrenar a otros. Just to give you a small idea, Solo para que tengan una pequeña idea, I train the state of Michigan, yo he capacitado en el estado de Michigan and I had 3 trainers that would come with me. y tenía 3 capacitadores que venían conmigo. I would do the first session, Yo hacía la primera sesión and then we'd have 3 breakout y sessions luego teníamos 3 sesiones en las que nos repartíamos on grade levels por niveles educativos and grade level clusters. y por objetivos de niveles educativos. My trainers Mis entrenadores received $1,000 a day. recibían $1,000 por día. Does that sound good? Suena bien, ¿no? What I'm telling you is, and that's just a beginning, Y eso es solo un comienzo. Y cuando te digo you can do it. que lo podemos hacer, If I can do it, si yo lo pude hacer, you can do it. ustedes lo pueden hacer. I grew up in a home Yo crecí en una casa where we spoke en français, parlait en français, donde no English. estábamos hablando francés, no inglés. And the next thing I know, my mother's praying, Y lo siguiente que sé, mi mamá está orando and she says to me from a very young age, from the age of 5, y me dice desde una edad muy corta, la edad de 5, she says to me, Jennifer, you're going to change the world. I said, Dice- what? Oh, yes, you're going to be a great teacher. Jennifer, vas a cambiar el mundo, vas a ser una gran maestra. Jennifer Montessori. Jennifer, I said, what? ¿qué? English is a second language. I couldn't write a sentence until I got to high school. Mi segundo idioma era el inglés. Yo no podía escribir un enunciado hasta que no llegué a la preparatoria. Pues su primer idioma es el francés. And here we are. Y aquí estoy. And yes, I got paid more than $1,000 a day. Y sí, y me pagan más de $1,000 por día. You can all do the same. Y todos podemos hacer lo mismo. Billion-dollar industry. La educación es una industria billonaria. Sharpen your axe. Afilen sus hachas. What we're going to do, Lo que vamos a hacer again, this morning is to review the esta narrative mañana vamos a repasar la narrativa with more ideas and websites con más ideas, con otras fuentes en línea and interfacing. y poderlas, cómo correlacionarlas. And then we're going to hit an area Y luego vamos a abordar el área that a lot of teachers are afraid of. que muchos maestros le temen, Research. que es la investigación. I had kindergarten teachers tell me when the Common Core came out, Tenía maestros de kinder cuando salió el Common Core que me dijeron, oh, my kindergarten kids can't research. mis alumnos no pueden, mis alumnos de kinder no pueden investigar. Oh, it's too difficult. Es muy difícil. What they were saying is it was too difficult for them to learn to teach. Lo que estaba diciendo es que era muy difícil para ellos aprender a enseñar. Kindergartners, 3-year-olds can do research. Porque los niños de 3 años pueden hacer investigación. It's just an answer to a question. Es solamente la respuesta a una pregunta. And this afternoon, we're going to hit research, Y esta tarde vamos a estar hablando sobre investigación interface it with the curriculum, y cómo correlacionarlo con el currículum. and then look at our next steps. Y luego el siguiente paso. Okay, so again, Así que una vez más, review strategies, vamos a repasar las estrategias, coordinate curriculum, coordinar el currículum, research, investigación, coordination of curriculum, la coordinación del currículum and what's y next. qué es lo que sigue. Please follow along in your notebooks. Pueden seguir, todas estas diapositivas están en su carpeta, las pueden seguir. Now, some of you might be saying, well, Algunos pueden decir, bueno, I've never heard of this blueprint stuff. yo Is it nunca he validated? escuchado nada de esto de planos excepcionales. ¿Es eso válido? Have you heard of Pearson Education Company? ¿Han escuchado hablar de la editorial Pearson? It's the largest publishing company internationally. Es la editorial de publicación educativa más grande internacionalmente. They're the publishers of this book. Ellos son los que están publicando este libro. Pearson publishes nothing without validated research. Pearson no publica nada sin una investigación válida. Okay, do they have the handout or is it? Yeah, it's in the blue binders. Okay.
in the blue binders, you will find a research handout done by Pearson. En las carpetas azules que tiene cada mesa, ahí va a estar ahí va a estar la investigación que Pearson hizo sobre blueprints sobre este currículum o esta propuesta educativa. I just want to walk you through Y solamente quiero guiarte ahí donde está the Pearson study. ahí donde está ese estudio, en Okay. la carpeta azul. Son las primeras hojas de la carpeta azul. On page 2, En la segunda página, figure 3, en la figura 3, there was a major study done in a school district había un estudio mayoritario hecho en el distrito escolar by Pearson. por Pearson. The El results resultado are in this graph. están en esa gráfica. Okay. BEW is blueprint. BEW se refiere al currículum, Blueprints for Exceptional Writing. PW Y la is 6 PW traits. Have you heard of 6 traits? es otro currículum llamado Six Traits. It's the only other writing curriculum available. Es el único currículum adicional a este que está disponible en el mercado. Okay. Just eyeball that. Which one did better? Solamente viendo esa gráfica, ¿cuál tuvo mejores resultados? Which one has a higher score? ¿Cuáles tienen un resultado más alto? And if you notice, Y si te das cuenta, in the special ed section, SPED, en la sección de educación especial que viene como PED, that is the section where our ELL learners esa es la sección donde nuestros alumnos que estudian inglés como segundo idioma and special ed were combined. y están combinados con los de educación especial. I wrote this program Yo escribí este programa, este currículum, for our ELL population para la comunidad que tiene inglés como segundo idioma and my special needs kids. y para mis alumnos con educación. It just happens to work really well with Es average solamente que children too. funciona muy bien con el alumno regular. I actually had children with autism De hecho, tengo alumnos con autismo passing the high stakes test for the state que estaban pasando los exámenes estatales with higher scores con mayores resultados than the general education population que el promedio general. because it is simple once you learn it and internalize it. Porque es muy sencillo una vez que lo aprendes y lo internalizas. Okay. There's also a researcher called Marzano, También hay un investigador que se llama Marzano and he investigated the 9 essential elements to classroom learning. y él investigó los elementos esenciales para el aprendizaje dentro del aula. In the next page, En la siguiente página a esa, there are 9 arrows on the bottom of the page en la parte inferior hay 9 flechas o 9 figuras de flechas coordinated coordinadas with Marzano's 9 effective classroom strategies. con las estrategias efectivas de aprendizaje en el aula de Marzano. Oh, that wasn't enough. No. Pero eso no es suficiente. We had to be well vetted. Tenemos que estar bien validados. Then we moved to the accommodations for diverse learners. Y luego nos fuimos a los ajustes para la diversidad de aprendizajes. And we coordinated Y coordinamos with the 6 phases. con las 6 fases que ellos manejan. But that wasn't enough. Y como esto no es suficiente, There were 4 more major studies done se hicieron 4 estudios mayores aún, with similar results. con resultados similares. I have an 11-page document with all the statistics. Tengo un documento de 11 páginas aquí con toda esa estadística They will be available for you online for review. que va a estar disponible en línea para que ustedes lo revisen. Eastern Michigan University, La Universidad del Este de Michigan, my home university, que es donde la universidad donde me formé, conducted a study llevó a cabo un estudio and had similar results. y tuvo resultados similares. The International Reading Association La Asociación Internacional de Lectura sponsored a major study, patrocinó un estudio profundo similar results. y los mismos resultados. And then 2 large school districts, Y 2 distritos escolares grandes, one of them being Dearborn, uno de ellos es Dearborn, with 98% Muslims con el 98% de su comunidad escolar siendo and musulmanes, Arabic-speaking students. donde los alumnos hablan árabe. Yes, God placed me there. Ahí me puso Dios, It was an adventure. fue una aventura.
And they raised to number 5 in the state of Michigan in the area of writing on high stakes y tests. ocupaban el quinto lugar a pesar de que era el inglés su segundo idioma en el área de escritura y lectura. That wasn't enough. Eso no era suficiente. We had to coordinate with the Common Core. Teníamos que coordinarlo con el Common Core. In 2010, Y en el 2010, which was a long time ago, que ya hace tiempo de eso, I had to coordinate the strategies with the Common Core and unfold them in the state of Michigan at state level conferences. tenía que coordinar todas las estrategias que propuse en mi libro con lo que propone el Common Core para el estado de Michigan. That information Y is esa on your información tables también está en la carpeta azul, son las siguientes hojas. in grade level Y clusters. está dividida por los bloques de grado escolar. Are there any questions about research? ¿Alguna pregunta sobre las investigaciones hechas sobre este currículo? Have I left anything out? ¿Se me ha pasado algo? ¿Cómo las estrategias que se proponen en este libro funcionaron entonces con el Boy, that's a loaded question. I have a whole workshop on that. todo Okay, el I have a whole day este that I spend taller- unfolding the Common Core. Todo este taller es para responder esa pregunta. In short answer, what I did was, Pero en una breve respuesta lo que hice fue, and these are on your table, I took the elements of 5 phases of blueprint y están ahí en su mensaje, son los elementos, los 5 elementos de planos, and I interfaced them intercaló with the elements of the Common Core. con los elementos del Common Core. The nice thing about the Common Core Y lo bueno de esto en el Common Core, is that it leaves the strategies up to the teachers, que están, por lo menos las estrategias están en los maestros. where it belongs. O sea, le deja las estrategias a los maestros, que es donde pertenecen. El maestro desarrolla las estrategias. The former legislation Antes de esta legislación, told you how to teach. te decían qué y cómo enseñar. That's why it failed. Por eso falló. So there's quite a bit of flexibility. Así que hay cierta flexibilidad en esta nueva propuesta. And I'll be happy to further my answer to you when we break. Y Okay, estaría contenta de I'll show you exactly profundizar what en we esta did. respuesta y enseñarte exactamente Because cómo. it's pretty involved, as you can Porque- imagine, to change a state. Porque estuve muy involucrada en el cambio de educación del estado, en este caso del estado de Michigan. Anything else? ¿Algo más? All right. Now, when we look at the term curriculum guide, Cuando vemos el término de guía curricular, raise your hand if you have a curriculum guide for a subject. You have a levanta la curriculum mano si guide? tú en las materias que manejas tienes una guía curricular. Do you have a curriculum guide? Yeah. ¿Qué What does the word guide mean? significa la palabra manual o guía? Give you direction, Te da give you dirección, te da tools, las herramientas, los resources. recursos. Is a curriculum etched in stone, a curriculum guide, is it etched in stone? ¿La guía curricular o el manual está escrita en piedra Or is it a guide? o es solamente una guía? It is a guide. Es solamente una guía. It is merely a guide. It is not a recipe. Es solamente una guía, no es una receta. What's happening in our public schools Lo que right está now sucediendo en nuestras escuelas públicas is that the es que education is being scripted. la educación está siendo forzada. Sharpen your axe. Afilen sus hachas. No scripting here. No vamos a forzar el proceso educativo. Creative, hands-on, project-based learning and writing. Yes, that's what we're going to do. Un involucramiento creativo y que puedas componer. We have a snapshot Tenemos aquí una pequeña resumen of 5 phases of blueprint. de las 5 fases de este currículum de Blueprint. Vocabulary, Primero es el vocabulario, pre-writing, la preescritura, writing, la escritura, editing and revising, la edición y el revisar and publishing. y el publicar. We're going to dissect them and intersect them with your curriculum. Y los vamos a seccionar y los vamos a ubicar en el currículo.
We have to teach academic vocabulary words to expand students' writing. Tenemos que enseñar palabras de vocabulario académico para expander la escritura de cada alumno. You teach vocabulary Enseñas el vocabulario in every subject, en cada materia. science, social studies. Ciencias, en sociología. What Blueprint is saying is teach vocabulary words up front. Lo que Blueprint sugiere es que primero enseñas tu vocabulario. The Common Core El Common Core talks about 3 levels of vocabulary. habla de 3 niveles de vocabulario. 20 years ago, I came out with 3 levels of vocabulary. 20 años atrás trabajaba con 3 niveles de vocabulario. They're analogous. Son análogos. You cannot teach a subject without teaching vocabulary. No puedes enseñar una materia sin haber enseñado el vocabulario primero. Let's talk about how we're going to do that, Pero because we vamos- have to do vocabulary project-based. Pero vamos a ver cómo hacemos eso porque el vocabulario se tiene que enseñar basado en un proyecto. How do we do this? How do we do ¿Cómo this for hacemos sports? esto? ¿Cómo lo hacemos para deportes? How do we do this for dance? ¿Cómo Because lo I was hacemos a para dance danza? teacher. Porque yo soy la maestra de danza. You have to take your Chichetti exams. How do you prepare for all that? ¿Cómo hacemos todo esto si nos tenemos que preparar para lo demás? Sharpen your axe. Afilen sus hachas. The first one La primera we went through last time. I'm going to play a little video. It's called Quizlet. lo vimos en el otro curso y se llama Quizlet. We are going to get online and I'm going to show you some sets that I developed, and they are game-based. Nos vamos a conectar en línea y vamos a ir a Quizlet, a algo que ya desarrollé y que está basado en juego. I have a young lady I'm currently working with one-on-one. Tengo una señorita con la que estoy trabajando uno a uno. She has a specific learning disability. Ella tiene una habilidad educativa especial. She has a 4-year degree from ASU Tiene una licenciatura de la Universidad de Arizona in biochemistry. en bioquímica. But she can't pass the reading writing exam for the nursing HESI entrance. Pero no puede pasar el examen de lectura y escritura para poder ejercer como enfermera aquí en el estado. She didn't have success No tuvo éxito with traditional memorization. con la filosofía tradicional de memorización. By the way, is there any body of research that says if a child Por cierto, ¿conocen alguna investigación que diga que el alumno o el niño passes a workbook page, pasa o califica una actividad de trabajo that they'll retain it? y que lo va a retener por hacer una hoja de trabajo? There's research just the opposite. La investigación muestra lo contrario. You have to own it. Tienes que poseerlo, You have to use it. tienes que usarlo, You have to write it. tienes que escribirlo And you have to speak it. y tienes que hablarlo. Don't script your teaching. No limites tu enseñanza. Okay, let's look at Quizlet. Ok, vamos a ver a Quizlet. Okay. Let's open. This is a free site, Esta es una página gratuita and it's available y está disponible in multi-languages. en muchos idiomas. Yes, Spanish and Mandarin. En español y en mandarín también. You create Quizlet sets Tú puedes crear sets de Quizlet by typing them in, and we reviewed this last time, typing them in para tecleando las palabras and saving them. y guardándolas. You put them on your student's dashboard. Y los pones en el dashboard de tu alumno. You can see who's practicing and not. Y puedes ver quién está practicando y quién no. Oh, yeah, and there's an app for your phone. Y también vienen app para el teléfono. Now, let me tell you, Ahora déjame te digo. is a child more likely to learn from the workbook page or the app on their phone? ¿Va a estudiar el estudiante a aprender más de una página de un libro o de un teléfono? We're in a new generation, Estamos teachers. en una nueva generación, maestro. Sharpen that axe. All right, let's Afila tus open up a hachas. set, please. Any set? Vamos a abrir uno de los sets, Any set. cualquier set. These are ones for Leah, Ese my nursing student. es para la alumna que les comento de la Let's universidad. scroll down and open a game. Vamos Open a game. Abrir un juego. Get started. I've already typed these in. It's very easy. Ya lo había hecho, solamente tienes que teclarlo, es muy fácil. It's free. Es gratis, Multilingual. es multilingüístico. Oh,
Here comes the suffix that she needs to Ahí know. viene el sufijo que tiene que saber. She has to type it in Tiene que escribirlo before it hits the ground. antes de que toque And la she base. gets a score. Y le van a dar una Something kids would puntuación. like? Que es algo que a los niños les gustaría. Something you could use with multiple keyboards in your room, folks. Who gets it first? Puede ser una competencia a ver quién lo teclea más rápido en su salón. Let's go to another game, please. Vamos a otro juego. Try another one. Oh, this is matching. Este es un juego de memoria. So you have to take the suffix and match it to the meaning. Así You que tienes que drag, tomar los sufijos y arrastrarlos hacia el significado and it's timed. y tienes tiempo corriendo. Is this something kids would do on ¿Es their phone? algo que los alumnos les gustaría hacer? Let's go to the flashcards. Vamos a las flashcards. Okay, and you flip it. ¿Y la cambias? Oh, sorry. Can you flip it to the back side? Que la puedes cambiar a la parte de atrás. It's kind of hard with me not over there. That's okay. When you flip it, it actually says the other side of the card in the meaning, and it reads to you. Cuando las There's a volteas, speaker button up there, hay un botón que es and you una click bocina on it, or O, and it reads y to te lo you. lee. or O, Again, this is multilingual. Es multilingüístico, viene en varios idiomas. urine, Okay, so what happened here? This was developed by a middle school child. Y esto fue desarrollado por un alumno de secundaria. Yeah, you're much more creative. These are the kind of programs I see being birthed from us that Estos son we el are tipo de going to have a programas que platform veo que for. vamos a estar nosotros desarrollando y pasando adelante. It's called Taking Back the Mountain and Profitability. Se dice que eso se llama tomando la montaña de educación y teniendo ganancias con ello. Let's go to the test. Vámonos al examen. Now, this is really cool. I Esto get es really muy, excited muy, over muy this. padre. A mí Okay. me emociona esto. Okay, so you create a test. Okay, there the students have to write in the word, scroll Creas un down. examen, ahí los alumnos tienen que meter la palabra, pero si te vas para abajo, Then they have matching, scroll down. luego tienen ahí que hacer Scroll down comparación. more. Keep going Pero down to the down page. sigue Down, down, bajando, down, down, down. sigue Multiple bajando. choice. Opciones múltiples. And then the ones the students get wrong, Y aquellos que los alumnos tengan mal, it creates another subtest with the ones the students get wrong, and it Crea reports it back to otro your dashboard so you can reteach it in your classroom. con las que tuvo mal y se va al dashboard del alumno para que el alumno lo siga practicando. You can put pictures. Y aún puedes agregar fotografías. Put those sachet pictures, yeah. Las imágenes puedes ponérselas. Young children vocabulary. Para los niños chiquitos con vocabulario con imágenes. Again, I wanted to show you this because it's free, it's multilingual. Le quería enseñar esto porque es gratis, es multilingüístico. Again, Y una vez más, I'm not saying don't use workbook pages. no te I'm estoy saying diciendo que no use los cuadernillos de trabajo. it's a guide. Te estoy diciendo Your esa es una curriculum is a guía. guide. El currículum es una guía. Blueprint is about Pero interfacing blueprint, el plano, esos planos son de cómo interrelacionar creative ideas, las ideas creativas, project-based learning, el aprendizaje basado en proyectos and raising up levels. y elevar los niveles. Okay, we can turn that off. Thank you. Podemos apagar eso ya. Muy bien. So we can use Quizlet. There's something else called PowerPoint Jeopardy. Have you played PowerPoint Jeopardy with your students? Hay otro que podemos utilizar aparte de Quizlet que es un Jeopardy de PowerPoint. Oh, you're in for a treat. Okay, Y here's si what no this lo has is. usado, aquí eso te va a gustar. It's a blank PowerPoint template, Es un formato de PowerPoint en blanco and then you type in y tú escribes the word and the definition, la palabra y la definición and it creates a PowerPoint game. y crea un juego en el PowerPoint. And I have text structures. Remember text structures? We went through the last text structures, 7 of them last time. Y en la sesión anterior habíamos ido a través de varias estructuras de estas. Let me show you. De You're 7 de ellas, te voy a mostrar unas. Me va a tomar nada más un segundo. Ya lo tengo aquí listo.
Aquí está. Takes me a second. Come on, slideshow. Come on, computer. Come on, computer. I need to get it on from the beginning. No, it worked at home. I need to put it on slideshow so I can show it. Let's see. If we go to the other PowerPoint that you had, it's this one right before. This one? Yeah. And that slide, because it's projecting two at the same time, Okay. to stop one slideshow and then I have to stop and start. Okay, we'll stop. Now we start. Now we go here. Now we begin. It's not going. Right, yeah, okay. It's not going. Why can't I get it to project from the beginning? We had all kinds of computer problems, and what this is right now is Ok, no, parece que no funcionó, pero lo que es esto ahorita, lo que es esto, es este programa. as I was actually preparing and rewriting this workshop, my Al estar hard drive went on preparando- my new computer. Al estar preparando este taller, parece que tuvo problemas con la computadora. I said, really? Y yo estaba de veras. And then we got here and we're using two computers because my computer wouldn't go online. Y al estar aquí teníamos que usar otra computadora porque mi computadora no se quiso conectar And I said, al really? internet. Dije, ¿de veras? So there we go. Ahí Thank está el you. juego. So this is text structure Jeopardy. Este es sobre estructura textual. And what this Y is lo que es esto es definitions of the 7 text structures that all of you English teachers must know. definiciones de las 7 conceptos de estructura textual que todos los maestros de inglés deben de saber. So are we going to use a workbook first? No. Así que, ¿usamos primero el cuadernillo de trabajo? No. No. Let's use Jeopardy. Primero vamos a usar Jeopardy. First round. And yes, there's Final Jeopardy too. Sí, ahí es el primer round y también hay más avanzado. Let's try name it for 20. Vamos a probar, nómbralo por 20. Small cars use less gasoline than big trucks. Pequeños carros usan menos gasolina que las grandes trocas. Cars do not roll over as easy Los carros no se volcan tan fácilmente as big, tall trucks. como los grandes camiones. Both vehicles have a right to the road. Los dos vehículos tienen el derecho de andar en el camino. What text structure is ¿Qué this? tipo de estructura textual o de texto es esta? Which of the 7 that we learned last time? ¿Cuál de las 7 que aprendimos la vez pasada? Well, if you can't remember, Si no se acuerdan, what is compare? What is contrast? uno es comparar y otro es contrastar. Remember my hand jive? Co- Compare, contrast. ¿Se acuerdan de esta mímica? Comparar, contrastar. ¿Sí? How about Vamos a ver ahora. define it? Problem solution. What's a problem and a definir solution text problema y structure? solución, que esa es otra estructura textual. Oh, contextual. sharpen your axe. Vamos, afilen sus hachas. What's a problem solution? Anybody? ¿Qué es un ejemplo de problema y solución? ¿Alguien?
A broken car. A broken car. Yeah, you have a problem, then you have to take it and get it fixed. Un carro que tuvo un problema, entonces tienes que ir a arreglarlo. What is an author? An author will want to explain a problem and then show one or more solutions. And you Un gave an autor example. quiere exponer un problema y entonces va a presentar varias opciones de solución. And what this game Y does lo que hace este tipo de juego is this brings es que learning esto trae vocabulario into the real world of the child al mundo real de los niños so that they understand. It makes it pop out of the para workbook, que lo puedan entender, para que salte de su cuadernillo de trabajo and then it becomes part of their working language. y se haga parte de su vocabulario de trabajo. That's how they retain it. Y así es como lo retienen. That's how it's retained. Así es como ellos lo poseen, ese aprendizaje. Is this something you can do? Pues, ¿es algo que pueden hacer ustedes? It's free. Es gratis. You can do it in any Lo language. puedes hacer en cualquier idioma. You can play class teams. Pueden jugar entre clases. You can give points and prizes. Pueden tener puntos y premios. Sharpen your axe. Afilen sus hachas. It's going to take me a minute to get my PowerPoint show back up Me now. va a Hang tomar on un 1 minuto minute. regresar a mi PowerPoint, ¿ok? I need some help. I can't get my mouse there. Where's your mouse? I can't. Where is it? It's right here. Let's close this. Thank you. We're going to close this. And we're going to pull back up. Don't save. We're going to pull back up. This one. Hopefully it opens. Yes. Okay, there we go. I think I got it. We just have to project it. Oh, wait 1 minute. I need you. I need you. Let's see, go to vocabulary. Okay, now we need to slideshow beginning. And we did it! Okay. I hate breaking like this. Oh. And we're back. Okay, now Bien, we're back. ya estamos de regreso. So Así que, we have también, así que tenemos para esta primera fase de vocabulario. Quizlet, we have tenemos PowerPoint, Quizlet, PowerPoint. we have $10,000 pyramid. Tenemos la pirámide de $10,000. How many of you have seen $10,000 pyramid on ¿Cuántos de ustedes han television? visto la pirámide de $10,000? Guess what? The same game is duplicated online. It's Bueno, free and you el can use it in your mismo juego, classrooms. ese mismo juego de televisión está duplicado Yes. en línea, es gratis para educación. Okay. Then we Y get luego down tenemos to Web of Words, las redes de palabras which is my graphic organizer. We'll review real quickly. que ese es mi organizador gráfico que vamos a hacer ahorita. Direct instruction, Instrucciones directivas and of course, workbook. y también pues el cuadernillo de trabajos. When we're looking at vocabulary, Cuando vemos vocabulario, yes, we have 3 tiers that coordinate with the Common Core. sí, tenemos 3 áreas que se involucran con el Common Core, Writing vocabulary, que es escritura de vocabulario, grammar. gramática. Does our workbook do a good job in teaching grammar? Yes. Nuestros cuadernillos de trabajo por lo general Yes. hacen un buen trabajo enseñando gramática And general vocabulary. y vocabulario general. I urge you to use my Web of Word graphic organizer. Les animo a usar la red de palabras, el organizador de palabras. Remember, in the Acuérdense center que en el centro goes a sentence stem. que está se escribe el enunciado And the sentence stem is based on the topic you're writing about. y ese enunciado está basado en el tema que estás hablando. The last time we met, we did a story La última vez que nos juntamos vimos una historia about being so scared. de estar tan asustados And we talked about language. y hablamos de lenguaje. And we talked about expounding upon language. Y hablamos de expandernos en el lenguaje. And if a student, Y si un alumno if you told them, oh, les dices, write a longer sentence, escribe un enunciado más largo, they would say, oh, I'm so scared.
nada más hacen, oh, estoy muy asustado. Longer. Oh, I'm so very scared. Más largo, estoy muy asustado. Oh no, I'm so very, very, so scared. Oh, no, estoy demasiado, muy asustado. Show, don't tell, show. Put the sentence stem in the middle. No I nada was más so le scared digas, that. muéstraselos, pon el enunciado en medio. Tengo mucho miedo a. Oh, my favorite one from the little ones. I peed my pants. Y en mi favorito de los niños chiquitos que That's me really hice scared. pipí en los pantalones. My hair stood up. Que tenía tanto miedo que mi cabello se paró. I screamed out loud. Grité fuerte. And then these are used in writing, web of words. Y esta red de palabras ayuda mucho a desarrollar ese vocabulario. Let's get moving now. Así que vamos a empezar a movernos. I want you to, in your notebook, Así que ahí en sus cuadernos there's a page, hay una hoja and it is on page 7. que está en la página 7. This is an increasing vocabulary game. Give one, get one. Es un juego para acrecentar el vocabulario. Es da uno, recibe uno. Okay, under give one, Abajo de dar uno, I want you to write down your favorite vocabulary teaching strategy. vas a escribir It can be some that we did today. la estrategia para enseñar vocabulario que es favorita tuya. There's a million of them. Hay millones de ellas. Sharpen your axe. Así que afilen sus hachas. Write it down. Vas a escribirla. Workbook cannot be part of it. El cuadernillo de trabajo no puede ser parte de esa respuesta. I challenge you, 5 creative ways. Go. 5 formas diferentes de enseñar vocabulario que sean tus favoritas. 5. Sí, las escriben ahí donde dice give one, abajo de donde está give one, y obviamente pueden hacerlo en español. Ujú. Sí, si alguien necesita plumas y todo, aquí hay plumas. Unas de las que yo uso son hojas dobladas como si fueran tarjetas. Write them down. Escríbanlas. We have creative people here. Tenemos gente muy creativa aquí. No, something that you do that you could share with another teacher, because we're going to share. Give one, get one is an activity that you can do with kids. So anything creative that you have. I think we're doing it. Well, this will be with you, and then the afternoons. Okay, final thoughts. Finish up your final sentence. Ok, vamos a ir cerrando sus últimas ideas. Escríbanlas ahí.
Now take your 5 ideas and go to someone at a different table. Ahora, toma esas 5 ideas y ve con alguien de otra mesa. And under the get one Y en la category, columna donde dice recibe una, get take one, one of their ideas and write it down in your notebook toma una de esas ideas y escríbelas ahí. until you're all filled up. Go. Tienes que llenarlas todas, tienes que juntar 5 ideas. It's okay. It's okay. If you don't have 5, it's okay. It's all right. Got to get through. When you're done and you have your Cuando sheet filled terminen up, y hayan intercambiado esas ideas, return to your seat. regresen a sus asientos. Uh-huh. This is the school in Mexico. Uh-huh. Logo, but he's participating. This is his proposal. This is for Oh, excellent. Excellent. made it. He's doing it for school. Yay. That's why they're renaming because he's watching online Right. and then he's participating. He's participating. Excellent. Excellent. This is a challenge. I have many. So he's doing it online. That's Finding words and describe. but he's taking it on. Regularmente en Mesa tenemos palabras de distintas materias y a veces pues se pasa un minuto silencio, o sea, se encuentra la palabra o a veces Even in here. I can hear. It is different from our accent. I can hear. I can hear. Yeah, it's a different. Mm-hmm. It's a different flow. I pick it up. How do you think it's going? It's going good, I think. Anything else? Well, I'm just wondering, when do you get to this for college? In about. Oh, okay. Do you need any materials? There's markers.
As you're returning to your seats, did you get more ideas? Mientras regresan a sus ideas, ¿agarraron nuevas ideas? ¿Sí? I expect to see these Yo estoy esperando ver estas ideas in Schoology, en Schoology, en la plataforma, and we're going to generate these ideas from all of you y vamos a generar estas ideas de todos ustedes and create new ways of teaching y vocabulary. desarrollar nuevas formas para enseñar vocabulario. Give one, get one Da una, recibe una. is an activity that you can use with your students, Es una actividad que puedes utilizar con tus alumnos and it works especially well y funciona especialmente bien with adjectives and adverb teaching. con la enseñanza de adjetivos y adverbios. In other words, you put down one word, Pones tú una palabra, such as beautiful, por ejemplo, bonito o hermoso, and you have students come up with synonyms for that word, y tienes que tener alumnos que vengan con sinónimos para ese tipo de palabra. and give one, get one. Y da uno y recibe uno. Student-based learning. Y así se utiliza una faceta del programa público que es que los alumnos se enseñen entre sí. More interesting than a workbook. Más interesante que solamente el cuadernillo de trabajo. Then they do the workbook. Cuando ya hicieron esto, entonces se van al cuadernillo de trabajo. Do you need blueprint strategies? ¿Necesitas las estrategias de blueprints? Let's continue. Vamos a continuar. This is, like I said, a review for a lot of you. Para algunos de ustedes este es un repaso. And we look at phase 1, the end of phase 1, Y si vemos que al final de la primera fase, and I want to interface it with your curriculum. y quiero que la interrelacionemos con nuestro currículo. I have passed out Alpha and Omega, He pasado un paquete de copias del currículum que usamos aquí en Legacy Alpha Omega, a reading section. de la sección de lectura. If you don't have one, raise your Si no hand. tienen uno ahí en su página, levante la mano en su mesa. It's one per person, right? Yeah, one per Es uno person. por persona. Es una copia One de per la unidad. person. And it has goals in there. Y tiene objetivos. It has goals. Tiene ahí los objetivos. Esa es una copia del currículum que usamos aquí en Legacy. Okay? Now, if you turn to the second page, what's there? Si te vas a la segunda página, ¿qué encuentras? Vocabulary. El vocabulario. How does the curriculum guide tell you to do vocabulary? ¿Cómo te dice la guía curricular que uses el vocabulario? How does it flip through it? How does the curriculum guide tell you to teach Si te mueves vocabulary? con las hojas, te va a decir ahí cómo usar el vocabulario. Look through it. Vete, avanza, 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 avanza. Is it workbook pages? Son actividades del cuadernillo de trabajo. Is it workbook pages hidden in there? Hay actividades en el cuadernillo de trabajo. Oh, look, this one doesn't even have it, does it? O algunos ni siquiera tiene. Does it just give you the definitions? Porque solamente te dan las definiciones. What are you to do with those? ¿Qué vas a hacer con esas definiciones? Blueprint says you must teach vocabulary up front. Blueprints sugiere que primero enseñas el vocabulario antes de ir al contenido. So what I want you to do Así que lo que quiero que hagas is that we have giant sticky notes here. es que en cada mesa hay unos post-it gigantes. You are going to look through that unit, Vas a moverte en esa unidad and you're going to look at your give one, get one. y vas a ir por tus ideas de recibe una, da una. And you're going to take a giant sticky Y note, vas a tomar un post-it gigante and you're going to tell me how you're going to teach these vocabulary words. y vas a escribir cómo vas a enseñar estos vocabulario. And then you're going to take it and Y you're luego going lo to vas put a it ir ahí y lo vas a ir a pegar allá. on the authentic vocabulary Bajo la fase 1 de vocabulario auténtico. with the page number Con el número de página from the workbook. del cuadernillo de trabajo. There are 4 Hay cuatro phases, packets. fases de blueprints pegadas. You're going to do it in a group, Lo van a as the hacer group. por grupo, como por mesa. And I'm not going to give you much time Y no te voy a dar mucho tiempo because we have to move on porque tenemos que avanzar rápido. or you'll be here for 3 days. O estaríamos aquí por 3 días.
Okay. So, how are you going to teach those vocabulary Así que, words? ¿cómo es que vamos a enseñar estos vocabularios? There is, this table can go to this side, Ok, sí, hay 4 sets de blueprints. and then each table group, there's 4 sets. Así que cada mesa tiene que buscar su propio set. Están pegadas en diferentes partes de aquí del auditorio. Let's see who gets it up first. And your mark and set, go! Así que vamos. Strategies. Every team is pasting one. Every team is pasting one. Sí, One is a team. Es una idea por equipo. You don't have to pick all the words. You have to pick the strategy. Okay. What strategy are No you es going to qué use? palabras van a enseñar, Not sino the qué words, just put the estrategia page van a number. usar para enseñar el vocabulario. Yes. O sea, Yeah. más bien dicho, And put it up ¿qué there. estrategia pueden usar You ustedes put para how you're enseñar going to el teach it. vocabulario? De la segunda What strategy are you going to use? Es que The sentence starter you can put on your sticky note. el enunciado con el que van a iniciar su idea ahí en el papel Will say, va a decir, I will teach vocabulary by. yo voy a enseñar el vocabulario y continúan. Write it down, put it up. ¿Sí? They can do it in Spanish, right? Yes. Sí, lo pueden hacer en español si así lo requiere. 2 minutes, go. Pictionary is good, yeah. Tiene que ser el enunciado, yo voy a enseñar vocabulario y luego There's markers in the basket so you can see it real well. Okay, write them, put them up. This group has already taken this set. Hangman? Good. Are we pasted? We have another team to paste. 2 more teams. 2 equipos que tienen que ir a pegarlo en un set. 2 more teams. En otro set, Around the corner. Phase 1. Yes, good. We have 1 more team to post. Now, I want everybody to get up and take their cell phone, así que quiero que todos se paren, tomen su celular and I want you to take a picture y quiero que le tomen una fotografía of the ones that are on the wall so you a remember las a new diferentes- idea. en Go, la- gallery en la walk pala- en las around. paredes. I'm okay. I didn't want to put him on. It's okay. There's another one over here. There's one over here. Gallery walk. Find them all. When you're done, return to your seat.
can just sense Puedo sentir that we are going to have que vamos a tener some really great muy buenas new y nuevas computer generated generadas por computadora ways to teach vocabulary. formas de enseñar vocabulario. Because remember, Porque acuérdense, excellence is a moving la target. excelencia es un moves. objetivo en movimiento. And we have to keep moving forward Y and higher. tenemos que seguir moviéndonos y subiendo. No recipes here. No hay recetas aquí. The curriculum is a guide. El Sharpen your currículum es axe. una guía, es algo que nos... I want to address curriculum Quiero abordar la cuestión curricular and alpha and omega. de alfa y omega. Some of the teachers expressed a concern Algunos maestros han expresado su preocupación between the difference en la diferencia in the vocabulary used. del uso en el vocabulario. Let me clarify. Déjenme lo aclaro esto. Main idea La idea principal has to do with reading. tiene que ver con lectura. Topic El tema has to do with writing. tiene que ver con escritura. Theme El tema también has to do with units. tiene que ver con las unidades You use them all y interchangeably. todas se usan en conjunto. Don't let them confuse you. Que no se confundan. Again, main idea Otra vez, la idea principal we talk about from the reading. sale de la lectura. Topic is what we write on. Tu tema es lo que escribes. The curriculum guides Las guías curriculares use main ideas usan las ideas principales as a term como un término because it's mostly reading. porque casi todo es leer. Did you see anywhere in that little curriculum guide Si tú ves en esas copias que tienes de la guía curricular, the elements of how to teach a story? en los elementos, son elementos de cómo enseñar una historia. It's not very clear. No es muy claro. Dr. Jonathan David says El doctor Jonathan David dice that we must have clear, que tenemos que tener claridad accurate y algo acertado teaching. en nuestra enseñanza. A workbook can't do it all. Un cuadernillo de trabajo no lo hace todo. That's why we're here. Por eso estamos aquí. That's why God gave us all this creativity. Por eso Dios nos da toda esta creatividad. Sharpen your axe. Afilen sus hachas. Are there any questions on ¿Alguna vocabulary? pregunta en el vocabulario? Give me a thumbs up if you're equipped Si, enseñen sus dedos gordos si están equipados con esto. to search Para buscar and teach vocabulary in a new e way. investigar nuevas formas de enseñar vocabulario. And when do we teach it? At the end of the unit? ¿Y cuándo lo enseñamos? ¿Al final de la unidad? First. No, Up front. es como empezamos con al principio de la unidad. Let's keep going. Vamos a continuar. The next phase is pre-writing. La siguiente fase es la preescritura. Research tells us La investigación nos dice that if we can give examples from students' lives, que si podemos dar ejemplos de la vida de los alumnos, we activate knowledge. activamos el conocimiento, We activate the brain. activamos el cerebro And students think. y los alumnos piensan. You see, we're here to teach Estamos aquí para enseñar students to think. a los alumnos a pensar. We're not here to teach them select A, B, or C. No venimos aquí a enseñarlos a cómo elegir entre A, B o C. That's old wineskin, Eso es un odre viejo and it wasn't effective. y por cierto nada efectivo. That's why NCLB Por eso es que had to have another law, se tuvo que establecer una nueva ley the Common Core Standards. para los estándares del Common Core. So we have to teach Así que tenemos que enseñar activities actividades so that students understand para que los alumnos comprendan genre units. las unidades de los géneros. There are genres in everything. Hay género en todo.
You can talk about genres in sports. It's Puedes different hablar sports. géneros en los deportes. There are different genres in dance. Hay diferentes géneros en la danza. There's ballet. Hay ballet, There's Russian ballet. hay ballet ruso, There's Cicchetti. hay chaqueri. There's my dance teacher, Martha Graham, who is long gone, but Martha Graham Modern Dance. Está mi maestra de danza moderna, Martha Graham. So we can talk about genres with everything. Así que podemos hablar de géneros en todo. And when we're teaching writing, Y cuando estamos enseñando a escribir, we have to understand tenemos que entender that we must make it real. que tenemos que hacerlo real. How do you make hands-on writing? ¿Cómo nos podemos poner a escribir? Oh, let's sharpen our axe. Vamos a afilar nuestras hachas. The first way is La through primera manera es multisensory activities, experiencias multisensoriales. showing a video on the topic. Mostrar un video sobre el tema. We also talk about getting our topic through a graphic organizer, wheel of thought. También vemos cómo utilizar nuestro tema con un organizador gráfico. And we also talk about teaching the format. Y también hablamos de cómo enseñar el formato. And this is the essence of Blueprint. Y esa es la esencia de Blueprints. Every writing Cada escritura has a 1, tiene un 1, a 2, un 2 and a 3. y un 3. And we use these symbols with young children. Y usamos estos símbolos con los pequeñitos. Now with high school, they're going to laugh at this, so I just do, you know. Con it's a prepa pues 1. no podemos usar eso porque se pueden reír, pero usa sus manos. Guys, there's a 2, ¿Verdad? and there's a 3. Hay 1, hay 2 y hay 3. Same thing with graduate students. Los mismos con alumnos de universidad. And they get it because 1, 2, 3. Wasn't that a song? Y lo It's as easy entienden. as 1, 2, 3. A, B. Wasn't that a song? Porque Okay. es It is. muy It's as easy sencillo as de 1, 2, comprender 3. 1, 2 y 3, hasta hay canciones para ayudar. I promised I wouldn't sing for you. Oh, okay. Les prometí no cantarles, ya estoy cantando. So what we do is we have a graphic organizer Así que lo que hacemos es que tenemos un organizador gráfico that shows the 1, 2, 3s. que enseña el 1, 2 y 3. Number 1, we talk about settings and character. El número 1 enseña cómo poner todo en el personaje. Number 2, we talk about plot and the El número storyline. 2, el nudo de la historia. And number El 3, número 3, we talk about the resolution of the plot hablamos de cómo el desenlace de ese nudo and the ending. y el final. You must teach these components of Tienes every genre Que enseñar estos componentes en cada género to your students. a tus alumnos. That's Common Core. Eso viene en el Common Core. I want you to look through your curriculum guide, Quiero que veas a través de tu guía student curricular workbook, las copias que les dimos de la unidad. and I want you to look and see, does it do that? Que Does ve- it tell what setting, characters, Veas plot, a ver si tiene que enseñar de personajes, nudo y desenlace. and ending resolution are? Y el desenlace. Do it now. Everybody, oh, okay. Okay, good. So I'll refer to that so they can look at it. If you weren't here last time, the first session Si has no been estuvieras added to the aquí back. En la primera sesión que tuvimos al inicio del ciclo escolar. And those of you who weren't here last time, I'll show you how to maneuver through the book too. Y los que no estuvieron, les voy a enseñar también cómo hacer el libro. Pero en la parte de atrás viene la copia de la primera sesión. Okay, does that curriculum guide, do those student pages tell you how to teach ¿Te dice esa guía curricular cómo enseñar? setting, character, and plot? El establecer el personaje, el nudo y el desenlace? Or does it just ask ¿O questions? solamente hace preguntas en tipo de cuestionario? How can a student answer questions if you haven't taught them the format? ¿Cómo es que un alumno va a contestar preguntas si no le has enseñado un formato? You must clearly Tienes que claramente and y accurately acertadamente teach every genre. enseñarles cada género. There are 33, Hay 33 géneros, including informational. incluido el informativo. Our next task, the next time we meet, En nuestro siguiente entrenamiento
is to align your curriculums, es cómo alinear los currículums que utilicen which genres are taught at which grade levels. y qué géneros enseñar en qué grado académico. That's Common Core. Es muy divertido. Okay. ¿Sí? So it doesn't really show you, does it? Pero en sí el currículum no te lo muestra, no te lo indica. Oh my goodness. Do you remember some of the activities I showed you first time for young children? Remember the tapping song? ¿Se acuerdan de algunas Remember that? actividades Yeah. que les The dije setting en la is, the setting primera is, just where it is, just where sesión it de is. cómo The setting cantar is, just where con it is. ritmo? Where's the setting of the story? The middle part, the middle part, the middle La part, parte the media problem de la starts. The historia, la middle parte part, media the de la- problem starts. de la historia es donde comienza el nudo. Have the kids sing it, little ones. Y puedes hacer This isn't pequeñas for canciones middle bajo school or ritmo high para school. que se graben los conceptos. The end, the El end. final. Problem solved, problem solved. Es el desenlace, es el desenlace. Just take a look and shut the book. Échale un vistazo al final. You're talking about it. Estás hablando de eso. Do you know that I had to teach teachers in Michigan? De hecho, tuve que enseñar a los That maestros stories have en a plot? Michigan de cómo identificar el nudo. Yeah, because the curriculum in the schools didn't teach Porque el it. currículum en las escuelas no enseña cómo identificarlo. And they were English Y teachers. son maestros de inglés. Woo! Okay. But once, what's really interesting Pero algo que era muy interesante is that es que Michigan el estado de Michigan had children write a story te ponía a los niños a leer una historia for their high stakes test, para los exámenes estatales, like the Arizona Merit. así como el examen estatal de Arizona. So I said, excuse me, I'd like to grade some of those tests. Y yo dije, ¿puedo revisar uno de esos exámenes? Who grades them? Entonces, ¿quién los revisa? Pearson, Pearson. ACT, SAT, ITIL, all of them. Pearson. Pearson es el que y revisa todos esos exámenes SAT, todos los exámenes estatales acreditadores. So I scored them. Así que yo los revisé. There was not a plot to be found. No había ni un solo nudo. That's why they were failing. Por eso estaban reprobando. So what did I do? Así que, ¿qué hice? I wrote pre-writing. Escribí, I teach children plots. les enseñé a los niños cómo identificar el nudo y cómo escribirlos. Everybody who hired me got in the 90th percentile. Y todos los que me estaban contratando estuvieron teniendo resultados de hasta el 90% del examen. It's simple. Es muy sencillo. Narratives will always have these three components. Las narrativas siempre van a tener esos tres componentes. Never changes. It's called story grammar. Nunca cambia. De hecho, se le llama gramática de historia o gramática de escritura. So let me teach you now Así que déjame te enseño a legend, una leyenda. because we're going to get up and read a legend and do some activities before lunch. Porque vamos a pararnos, vamos a leer una leyenda y hacer muchas actividades antes del lonche. I won't o make you almuerzo. sing. No les voy I a won't make you cantar, sing, but I might make you dance. pero a lo mejor te hago bailar. Okay. Let me come over here to my chart. Así que voy a ir aquí a mi Now. gráfico. Marzano tells us that you must use graphic organizers. Marzano nos enseña cómo utilizar los organizadores gráficos. Blueprint is a graphic organizer Blueprint es un organizador gráfico that looks the same que se ve igual for the 33 genres, para los 33 géneros. but it teaches the ones, the twos, and Pero the threes enseña el 1, 2 y 3 up front de frente before the Antes. student reads the story or writes. de que el alumno ni siquiera lea la historia. You with me? Me están siguiendo. So, Así in que, this story, in en this esta key stage, historia, en este nivel, we have to learn a legend. tenemos que aprender una leyenda. Well, a legend Una leyenda is a story es una historia with the 1, 2, 3s con el 1, 2 y 3 that started as an oral tradition. que comenzó como una tradición oral. It's about a hero Es sobre un héroe or maybe a natural disaster. o a lo mejor sobre un desastre natural. This character Este personaje is real. es real, He's true to life. es vívido. And the purpose of this genre Y el propósito de este género is to get a deeper meaning and character. es encontrar un significado más profundo en el personaje. Could we use this in character development? Podemos usar eso en el desarrollo de carácter. Probably so. A lo mejor sí.
So Así it que has a 1, 2, and a 3, a tiene special one. el 1, 2 y 3, un uno muy especial. The story beginning, El comienzo de la historia the number 1, es el número 1. takes place Se lleva a cabo in a historical time of long ago. en un tiempo histórico de hace muchos años. And it's one that you probably Y recognize. es uno que a lo mejor tú puedas identificar. The plot, the number 2, El nudo, el número 2, talks about the main character habla del personaje principal and his courage. y su valor. Okay? He prevails. Prevaleció Good over evil. el bien sobre el mal. And the story resolution Y el desenlace de la historia is resolved se resuelve through the character's goodness. en la bondad del personaje. These are the ones, the Estos son twos, el 1, el 2 y el 3. and the threes that I start teaching every genre with. Con Now el que that's not comienzo a enough. enseñar cada género. Esto no es suficiente. I'm going very fast and quickly. Estoy yéndome muy rápido aquí, And we have a lot of activities to do before lunch porque tenemos muchas actividades que hacer antes del lonche that will solidify this. para poder consolidar esto. When we're doing this, Mientras hacemos esto, you can use props. puedes usar objetos. In other words, too, can you dance a legend? Eh, Could por- you put together a production Por ejemplo, that dances a legend? en danza, ¿puede danza establecer una producción donde baila una leyenda? So what you're doing Así que lo que estás haciendo is you're bringing education and dance and creativity into the classroom Es to que- teach the genre. estás trayendo educación y creatividad a la clase de danza para enseñar un género. That's what I'm talking about, bringing the arts into the Y classroom. de eso me refiero, que es traer las artes al salón de clases. If you're a main character, Si tu personaje principal, can the students dance the character? If I ¿pueden los went, alumnos bailar el personaje principal? what kind of character am I? ¿Qué tipo de personaje soy? What are the characteristics? ¿Cuáles son las características? Because you must teach the characteristics Porque of the tienes que character. enseñar las características. Character wasn't it? Era un personaje malvado. If I'm Goldilocks, I won't sashay down here. But if I were Goldilocks, I might, she knows what sashay is. Si soy You Risito might de Oro, a sashay lo mejor down. voy a hacer otro movimiento. Is that going to embed what the character's characteristics are in the student more than a workbook? Va a esto ayudar al alumno a entender las características del personaje principal más que solamente el cuadernillo de trabajo. That's what I'm talking Y about. de eso es a lo que me refiero. Sharpen your axe. Afilen sus hachas. Now, students must have a rough draft writing folder. Los alumnos tienen que tener un borrador o un formato de borrador para escritura. Because we have to teach the 1, 2, 3s. Porque tenemos que enseñar el 1, 2 y 3. Now, the Common Core standards say El estándar de Common Core dice that the students have to write these genres que los alumnos tienen que escribir estos géneros, as well as read them. así como leerlos. Now, how do you do that? Because Alpha and Omega ¿Cómo lo haces? Por ejemplo, Alfa y Omega doesn't teach the 1, 2, no 3s, enseña el 1, 2 y 3. and they don't teach the student how to write, do Y they? no Did you look through that enseñan packet? a los niños a escribir. It says write a story. It doesn't say write a legend. Nada más dice escribe una historia, no dice escribe una leyenda. And this is common of curriculum guides. Y esto es muy común en las guías curriculares. That's why it's called a guide. Por eso es una guía. And that's why we've been tasked with writing a new curriculum. Y por eso es que tenemos ahora el reto de escribir nuestro propio currículum. Everybody with me? ¿Sí están conmigo? I'm going to pass out Voy a repartir the rough draft writing un folders. borrador de de escritura. Every student for every activity Cada alumno para cada actividad has a rough draft writing folder. Now, I'm not hung up on what the folder looks like. no importa cómo se vea el folder, You can make it any way you want. lo puedes hacer de cualquier manera que tú quieras. You can even Aún puedes change the blueprint. cambiar el plano o el patrón. You can change the name. Puedes cambiar el nombre. It doesn't matter as long as you're consistent. No importa mientras haya consistencia. Make it better. Lo puedes aún hacer mejor.
but be clear pero sé claro and accurate. y acertado. You have in your possession Tienen en su posesión 33 blueprints 33 planos with Spark Note cheat sheets on the side. con notas acentuadas a los lados. They are in your binder. Están en su carpeta. And if you're wondering, oh my, what else do I need to know about the genre? Y si se preguntan qué más tienen que saber del género, On your tables, en sus mesas there's a notebook called the Michigan Genre Project. en la carpeta azul hay un documento que se llama el proyecto de género de Michigan. Please take a look at it. Which one is it, Victor? Es el tercer, después de las hojas de colores, de gráficos de colores, ahí viene. Okay, yeah, it's after that. Yeah, the Michigan Genre Project. And it has all 33 genres in it in chart form Los 33 géneros en un gráfico with con goals objetivos and each genre's characteristics. y características de cada género. Sharpen your axe. Afilen sus hachas. Learn these. Aprendan estos. Learn the 1, 2, 3s and the idiosyncrasies Aprendan los 1, 2 y 3 of the genres that are taught at your grade level. de los géneros que se enseñan en tu nivel educativo. For if you don't have this, Porque si no tienes esto, you will not have clear, accurate teaching. no vas a tener una claridad en la forma en que enseñas. And children will not be able to Los niños reproduce no van a poder reproducir these genres. estos géneros. Take a minute and explore these. Tomen unos minutos para explorar este documento. Can we go till 12:15? She has a question. I just asked her, our schools need to tie to the Common Core or not? You don't need to, but if you don't, I think that parents might say, what are your standards? If you get wise parents. I mean, the first thing that I would say when I personally like the Common Core. I don't like how they're executed. You know, I like that they teach children to think. I like that they give teacher flexibility. I would use it as a standard, but we want to supersede that standard. We want to go beyond Common Core. That's for the average person, but it's a place to start. And I love this document that gives you, you know, the genres, and you have to learn them and be able to know the 1, 2, 3s and teach them, because our curriculum guides don't do this, and yet this is teaching. This is teaching literature and teaching research. I know you're getting a little tired and hungry. We're going to work until 12:15, so Yo bear sé with que me. I algunos have se están activities. cansando y tienen hambre, pero vamos a trabajar como hasta las 12:15 para tener el lonche.
Are there any questions about the Michigan Curriculum Guide? ¿Hay alguna pregunta sobre la guía curricular de Michigan? The thing you have to keep in mind Lo que tienes que tener en mente with narrative genres, which we're reviewing this con morning, los géneros narrativos, que son lo que estamos trabajando esta mañana, is that they don't change. es que no cambian. A fable is a fable yesterday, Una fábula es una fábula ayer, today, and tomorrow. hoy y mañana. They don't change. Todos esos géneros no cambian. And the parts of them Y las partes que lo componen don't change. tampoco cambian. And they're the same in every language. Son los mismos en cada idioma. And they have to be taught, and children have to be able to reproduce Tienen them. que enseñarlos. Los niños tienen que ser capaces de reproducir eso. This is where our breakdown is in writing. Y aquí es donde entra toda nuestra propuesta de escritura. Again, so how do we get students to reproduce them and understand them clearly Así que cómo vamos a hacer que los alumnos los reproduzcan y los entiendan claramente and y accurately? acertadamente. Hands-on project-based learning for writing. That's what we're going to do. Una participación activa en la escritura y lectura. Before lunch. Es lo que vamos a hacer antes de el lunch. Okay. ¿Ok? Now, if you look at the cover, Si ves la portada del borrador que les entregaron, and all of this information I hope to have up on Schoolology before the school year starts. y toda esta información la vamos a tener en la plataforma de Legacy and Schoology antes de que comience el ciclo escolar. With videos at Con grade level videos clusters. y con otras cosas para reforzar eso. Because Blueprint has grown, Porque Blueprints ha crecido and there's so much material y hay muchísimo más material. that it needs to be all in one place for Pero easy necesita access. estar todo disponible en un solo lugar para que lo puedan accesar. And I hope it continues to grow Y espero que continúe creciendo with clear and accurate con claridad y certeramente activities that you add. y con las actividades que ustedes puedan contribuir. Look at the cover. Vean la portada. The important thing is date started Lo importante es que marque una fecha en la que comienza and date finished. y una fecha en la que termina. Remember, we don't start and finish a project in one day. Y recuerden, este tipo de proyectos no se comienza y se termina en un día. A genre study unit Estudiar un género por unidad may take up to 2 se weeks, puede llevar hasta 2 semanas. with research being up to 4 weeks. Y con investigación de por medio puede llevarse hasta un mes. So the genre we're working on is a legend. Así que en el ejemplo que estamos trabajando el género es una leyenda. The theme is El tema es good versus evil, isn't it? bondad contra maldad. And we are going to do a specific legend Y right vamos a now hacer una leyenda muy específica ahora from Alpha and Omega. de Alfa y Omega. Now, typically you'd probably say, A lo mejor, típicamente puedes decir, everybody, or not you, but no tú, pero a lo mejor alguien. a teacher would say, puede decir, okay, ok, everybody read Arthur and the todos sword vamos a and the leer stone to el themselves. Arturo y la espada en la piedra. Viene ahí en las copias de la unidad. I can tell you Yo te puedo decir that many of your students will not really be reading it. que muchos de sus alumnos realmente no van a leerlo. So let's do something different. Así que vamos a hacer algo diferente. Let's do 4-corner reading. Vamos a hacerlo en una actividad de 4 esquinas. Okay? So we're going to have one table. This Vamos a table go tener- back by my husband. Esta mesa de aquí se va a ir allá con mi esposo. en la Bring esquina. your readings with you. Llévense su historia. We're going to have the next table go across from it on the other side. Bring your reading. La siguiente mesa, váyanse a aquella esquina ya con sus lecturas. We're going to have this table go on this side. Bring your reading. Esta mesa, véngase a esa esquina. And we're going to have this table stand on this side. Bring Y your esta reading. mesa se va a parar aquí con su lectura. Now, this is called 4-corner reading. Y esta estrategia se llama lectura de 4 esquinas. And what happens Y is lo que sucede es each corner reads a paragraph. que cada esquina lee un párrafo. So what do the students have to do? They have to listen. Así que los alumnos tienen que escuchar, They have to stand. tienen que pararse. So we are going to go through, we're going to do this, and we're going to start in this corner. You can choral read or Así que take turns reading. Nos It's up to you. vamos a parar, vamos a empezar con esa esquina y deciden ustedes si leen en coro o si leen por persona. Okay, this side start.
Así First que paragraph. esta esquina comienza. the greatest of the magicians. It was only by Merlin's power that Utter won the lovely wife he wanted. It was by Merlin's power, so the tale were told, that Utter's sons was protected and nourished during his childhood and youth. Many of the knights of the King Arthur would gladly have taken their each throne to protect the baby Arthur. Merlin carried him away to the home of the good knight, Sir Ector. Along with Sir Ector's sons came. Arthur was trained in all the knightly virtues. No one, not even Sir Ector, knew that the boy was King Arthur's son. Arthur himself thought he was Sir Ector's blood son and his dear brother. Okay, next. By this time, Arthur had grown to be a tall man used at the sword in the use of arms. King Arthur had long been dead. Much wrangling over his successor was being carried on by the knight, and this is in spite of the fact that King Arthur had declared on his death that his son Arthur was living and heir to the Do you want to read individually? Go next. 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 Paragraph 3. Great wonders would be done. From all parts of the land came barons, knights, and ladies with bonds, recruits of servants, crowding into London. They gathered into the greatest church. Next group. When the people came out of the service, a great marble stone had appeared in the churchyard. The stone was square, having in the midst of it an iron anvil, a foot high. A majestic sword protruded from the anvil. The hilt of the sword was wondrously decorated with jewels, gleaming in the sunlight. Around the sword, in letters of gold, was inscribed, "Whosoever pulleth this sword out of this stone and anvil is the true-born king of Britain." Okay, stop. What's happening? ¿Qué está sucediendo? Who are the characters? ¿Quiénes son los personajes? Merlin and Merlín y Arthur. Arturo. Oh, is there a problem developing? ¿Hay algún problema en desarrollo? Un nudo. There's a rock with a. ¿Hay una espada con una? Excuse me. Con permiso, con permiso. Yes. Sí, A rock with a sword. hay una piedra con una espada. And whoever holds it Y quien quiera que la saque will be king. será el rey. We're going to stop here. I want you to go back to your tables. Aquí nos vamos a detener. Vayan de regreso a sus mesas. Due to the time element, Y por el elemento del tiempo, we're not going to read the entire story, no Four vamos a Corners. leer toda la historia. I do want you to read it for a minute yourselves Pero because sí it goes quiero more quickly. que la lean rápidamente para poder avanzar. So continue reading it Así que quickly at your seats. continúen leyéndola en sus lugares. It's very short. Está muy cortita.
goodness, goodness. Let's see. What if another young man told the mightiest none could budge? Yeah, budge. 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 You just had a quick question of defense in science. It's not necessarily That's what we're going to do this afternoon. We're going to do the informational expository. Yep. Yeah. Anything else? Because the Common Core requires that you must teach research projects. que tienen que enseñar proyectos de investigación. So research projects have to be taught Los proyectos de investigación tienen que ser enseñados in English class en la materia de lenguaje, as well as science class. así como en la de ciencias. So there's an opportunity for coordination. Y ahí está la oportunidad de correlacionar And I have some online things I'm going to show you Hay unas cosas en líneas que les voy a enseñar for teaching MLA 8 citations para enseñar, por ejemplo, las formas internacionales de citar and cubes for research questions. y los cubos para las preguntas de investigación. El maestro de vida y su formación, específicamente para enseñanza del doctorado, yo creo que es utilizarlo y tendría que estar en formato similar a ese, por ejemplo, Yes. Yes. no siempre hay publicación que lo marquen así, algunas frases We need to interface with the curriculum. The curriculum guides can't keep up with the technology that our children know. a la hora de trabajar, los maestros comúnmente trabajan de una forma individual o personal. Right, like I am. Right. Good. Romper con ese paradigma de trabajo, pensar un solo estilo, forma de trabajo. Help them embed into this work. You keep your own style, Cada quien mantiene su propio estilo, but you use different strategies that suit your style. pero hay muchas estrategias que se acomodan al estilo de trabajo.
and you follow the framework. Yeah. Does that help? Good. We'll talk more. All right, everybody, just about finished? ¿Ya todos terminamos? Almost? Okay, Casi. couple more minutes. Algunos minutos más. Couple more minutes. You have to get through it for us to have lunch. Vamos a terminar para poder comer algo. Yeah, what I'm doing is looking at what research says. Help our ESL students and children excel. And that's why vocabulary teaching up front, creative ways, and pre-writing strategies, and teaching the format have to be done within your own style. Not everybody's as animated as I am. Very serious physics teachers at universities use this approach. This is just who I am. Okay, finished? Very good. So what I did here was I took reading Lo que hice aquí es tomar la lectura and I tried to make you more interactive y procuré que estuvieras más interactivo. and get you to move to understand the story 1, 2, 3s Entender la historia de and what a Daniel legend is. y lo que es la leyenda. And again, I ask you, could the dance company dance a legend? Y una vez más pregunto, ¿puede el grupo de danza bailar una leyenda? Could they teach the children to dance ¿Pueden King Arthur? enseñarles a bailar? Along with being fun, Además de ser divertido, it's clear and accurate va a traer claridad y va a ser acertado el aprendizaje, character development. el desarrollo de carácter. Again, the Michigan Genre Project is important. It has narrative and informational expository. So all of your research and informational expository are in the second half, which is what we'll do after lunch. Todo lo que es investigación y la exposición de lo que has investigado es la segunda parte de este curso y está también en el Michigan Genre Project. Okay. Okay. Now, that isn't quite enough. I Eso want all no the es table suficiente. groups to stand in a circle, Pero please. vamos todos los grupos de cada mesa a pararse en un círculo. Remember, I was given this key stage, so it's developed at this key stage level. Todas las actividades están en este nivel particular en que les di las copias. Everybody is in a circle Todos están en un círculo. in their group, En in un- a en group un of grupo. 4. En Each group of 4. En los grupos de 4. And I have these beach balls. I have used these in Tengo estas high school and pelotas de college. playas que he utilizado Ready? aún en el colegio, en la universidad. These can be made estas pueden for ser research too. What is a research question? You know, Ah, what the con las citation preguntas is. de You just change investigación them. O cualquier otro tema. And the last one, and what we do here is we just throw them, and where your thumb lands, you answer the question Y es que se las van a aventar y donde donde toque su about the stories. pulgar derecho es donde es la pregunta que vas a responder sobre la historia que acaban de leer. And again, this can be used in all parts of a research question. So let's throw it where your right thumb lands. Y eso Answer puede the question for the usarse group. Go. Donde Yes. Ok, cuando la avientas donde caiga tu dedo pulgar derecho, esa es la pregunta que respondes de la historia. Okay, go. Couple rounds. Couple rounds.
Okay, when you're finished, you can go back to your seats. You get the idea, huh? Ok, pues ya más o menos tienen la idea de la actividad. Pueden regresar a sus asientos. Again, can you act out characters? You can just leave them on the Una table. vez más, ¿puedes actuar los personajes? Can you dance Sí. them out? Can you create Los masks? puedes bailar, los puedes caracterizar. Now, with a story sequence, this is in your first segment. There's a Con- stage. Con las secuencias de la historia que está en el primer entrenamiento que tuvimos, Young students can draw the story 1, 2, 3 los alumnos pueden dibujar la historia en 1, 2 y 3 and slide it through their stage and retell it. y pasarla por el formato el estrado que está ahí. Take the sentence strips ideas Agarrar las ideas por enunciados to informational expository. para la información expositiva Write out the steps of a research project. o escribir los pasos de un proyecto de investigación. Have students organize them Hacer que los alumnos los according, organicen according to the 10 steps. conforme a los 10 pasos que vienen ahí These especificados. strategies can be Estas used. estrategias pueden ser utilizadas. They can be spiffed up for college Pueden ser utilizadas con ciertas modificaciones en el colegio, en la universidad, or taken down to 3 years old. o bajarlas hasta los alumnos de 3 años. In your baskets, you En have sus some cards. canastas tienen una bolsa con preguntas. Take out the cards. Por favor, saquen las tarjetas. Yep, there's story cards. Yep. Son tarjetas de historias. And on the top card, it shows Y en the la- connection for the teacher for the different types of stories. En la primera tarjeta viene la conexión para el maestro con los diferentes tipos de historias. You stack your deck. Vas a preparar tu tarjetas. What do you want to ask? Now ¿Qué es lo que flip them quieres over, preguntar? and you can see the questions. Si las volteas, están las preguntas. And the students in round robin fashion Y los alumnos se pueden poner en un círculo answer the questions. y responder las preguntas. These are all based on story grammar 1, 2, 3. Están todos basados en la gramática de la historia del 1, 2 y 3. Informational expository. Use 3 by 5 cards En la exposición puedes usar tarjetas más grandes and write your study questions y escribir las on 3 by 5 cards and keep them in packs. preguntas de estudio en el 1, 2 y 3 y mantenerlas todas por paquetes. There's a large body of research Hay un gran cuerpo de investigación that says when we speak it, que dice que cuando lo hablamos, we learn it lo aprendemos and retain it. y lo retenemos. Okay. ¿Sí? Again, teaching the legend. Una vez más, por ejemplo, para enseñar la leyenda. Could we incorporate an art teacher? Mr. Nico, I'm going to let you off the hook here. I'm not going to have you ¿Podemos draw incorporar a un maestro de arte? because of time. Y- We're a little bit behind. Aquí está el señor Nico. But if I had him come up and Sí. say, could you draw King Arthur? And Si le dijera que pasara a dibujar al rey Arturo aquí, could you take words from the story that describe him and tell what he ¿pudiesas looks like? tomar palabras de la historia para describir al personaje And then have him create a visual. y que cree una imagen visual? Can you work in teams? Pueden trabajar en equipos, dibujarlo nada más por la descripción de las palabras. In this new En generation, esta nueva generación, in new wineskin, en este nuevo odre, there will be no more individuals. no va a haber más individualismo. You know, if the science teacher comes to me and says, "Can you help me with a writing project?" I'm there. Si I'm un there with maestro de activities. ciencias me dice, ¿me puedes ayudar con el proyecto de escritura? Yo estoy ahí. That's not my style. That's okay. Eso no es mi estilo. Está bien. You know my style. Ya conocen mi estilo. It's kind of loud, Es ruidoso, kind of animated. animado. I'm the same way when I teach graduate school. Y de la misma manera enseño a los alumnos en la universidad. It's just who I am. Así soy yo. But you Pero- can be very sophisticated Pero puede ser muy sofisticado in teaching physics. en enseñar física.
and use the same y usar 5 steps los mismos 5 pasos, las mismas 5 fases, because that's who you are porque así eres tú and that's what you portray. y eso es lo que tú muestras. So I ask you, Así que te pregunto, with these activities and the things that we've done this morning, con estas actividades y con lo que hemos hecho esta mañana, do you now know what a legend is? ¿ya sabes lo que es una leyenda? You've reviewed. Ya lo repasaste. The next step El siguiente paso would be to retell the story. es volver a contar la historia And we're not going to do that here because I know you can retell. y no lo vamos a hacer aquí porque yo sé que lo puedes hacer. But I would retell it and summarize it in the blueprint. Pero lo voy a volver a contar y resumir en este plano, en este blueprint, While talking to the al class. estar hablando con la clase. Okay, it Okay. started when he was a small baby. Primero empezó cuando era un pequeño bebé And they gave the baby to y le dieron el bebé a otra pareja, ¿verdad? They gave him away. Lo dieron. Okay, you get the point. I go all the way through. And Si ven el objetivo y continúas por toda la historia, e inclusive I even have sections here where you can act it out, where they talk about the 10 knightsmen. tengo secciones que puedes inclusive actuar cuando hablan de los 9 caballeros. And middle school kids do this too. Y lo puedes hacer aún en secundaria. They couldn't pull it out. No lo podían sacar. They couldn't pull it out, and they would pull and pull, No and lo I'm podían writing. sacar y jalaban mientras otros escriben. And you're summarizing, Estás resumiendo and then all of a y sudden, de repente Arthur, Arturo lo sacó y se hace el rey. A lo mejor no usas esto después del 5º grado. the activity-based learning Pero helps la enseñanza basada en actividades the students know the sequence. ayuda a los alumnos a aprender las secuencias. There's also another one Y hay before otra we have lunch. antes de ir al lonche. Can I have somebody take one end of this? This is a story map. Este es un mapa de historias. And young students can walk the story and Y tell the los parts pequeños estudiantes pueden caminar por el camino este. because we know that if you speak it, Porque sabemos que si lo hablas, you will know it. lo vas a saber. Art teachers, you don't have to buy this. No tienes que comprarlo necesariamente si eres maestro de arte. Get a long sheet of paper and make it. Lo puedes hacer. You can make it story specific. Puedes hacerlo inclusive para una historia en específico. Okay. Very good. Thank you. Oh, they want to Oh, take a they want to picture. take pictures. Okay. You could even dance through that. Get sashay through it. Los maestros de arte lo pueden hacer. Yes. ¿Cómo? And then that adds to a level of sophistication of the educational component, not just dance. I mean, not saying that dance isn't a performing art. It is, but. Mhm. You know, are you teaching dance to create dancers? Professional dancers? Maybe some. Could be. But what's the primary? Right, because it's a moving target. Very good. So I would continue, Así que continuaríamos. and if I had good writers Si tengo a alguien que es un buen escritor, who have done this genre before, que ha trabajado con este género, I would have them write a sequel, lo haría que escribiera una secuencia. part 2, Parte 2, creating a legend creando una leyenda. with the characters. Do you think they know the parts? ¿Creen que ya saben las partes ellos con los mismos personajes? I would model Voy a modelar my story first, mi historia primero and then they would write their own y luego ellos escriben su propia historia. notes in the Sus blueprint, propias notas primero en el plano este and then followed by writing. y luego continúa la escritura. Now let's say I have beginning writers. Vamos a decir que tenemos a escritores que apenas comienzan. I might write the setting, A lo mejor pongo la primer parte the plot line, y luego el nudo
and say, okay, class, Ok, clase, each of you have to come up with a different ending. cada quien tiene que venir a desarrollar un final diferente. You are going to write a different ending. Tú vas a escribir un final diferente. And then they write a different Y ending. luego desarrollan un final, We edit it, lo editamos and they share it. y lo comparten. Okay? And then the next time, Y luego la próxima vez then they're doing sequels. hacen entonces ya sus secuencias. I had the best time in an 8th grade middle school class. Tuve un tiempo asombroso en una clase de 8º grado que es secundaria. Students were studying mystery. Lo estaban estudiando lo que es misterio, We el selected género. Sherlock Holmes. Y elegimos Sherlock Holmes. These kids were bringing in hats and pipes and writing sequels Estos muchachos trajeron sombreros y pipas y estaban escribiendo secuencias that we published and put in the school library que media center. publicamos y los pusimos en la biblioteca escolar. Okay. We're going to stop, and we're going to stop with narrative and continue this afternoon with informational expository. Vamos a parar aquí con lo narrativo y más tarde vamos a continuar con información expositiva. However, if you are a science, a social studies, a math teacher, Pero si eres un maestro de ciencias o de sociología o de matemáticas, you must still teach vocabulary. de todos modos tienes que enseñar vocabulario. You haven't wasted your time. Tienes sus maneras de hacerlo divertido. The activities that we've gone through can be adapted Las actividades que hemos visto pueden ser adaptadas across the curriculum. en cualquier materia curricular. And I urge you to create your own. Y les animo que crean sus propias If actividades. I can do it, you can do it. Si yo lo puedo hacer, tú lo puedes hacer. Before we dismiss for lunch, are there questions on Antes de anything we've irnos al done? lonche, ¿hay alguna pregunta? Am I clear and accurate? ¿Sí está claro? ¿Sí? Well, in my case, for dance, obviously this is going to be a new experience completely, and I'm going to do everything that you're teaching us right now. But En su caso particular de danza, va a ser una nueva experiencia y va a llevar a cabo todo lo que está aprendiendo. for example, I like the way you talk to me right now. Yeah, are we going to have professional dancers that is coming out from here? Yes, but that's the point. That's the goal. No, it's to educate the children. Ajá. Aunque pudiésemos tener personas bailarines profesionales que salgan de nuestra escuela, ese no es el objetivo. El objetivo es que aprendan. But in the way that we are going to write down the planner, the lesson plan, Pero en la manera en que vamos a hacer nuestra planeación, that I know for sure, as you were talking about it, that we need to be creative and que tenemos que ser creativos y so, for example, if I need to do it in my case for dance, how should I do that in the meaning of, because I'm going to be teaching from K to 12. Right. So, it's going to be the same structure for women. It's going to be daily, I believe so. I don't know yet because he didn't explain that. He will be telling me, but I don't know. I'm a little bit lost in that because I don't want to do exactly what I'm doing right now in this school that I'm right now. Makes sense? I don't want to do the same thing. I want to be open of what you're saying because I think it's going to be more effective and accurate. Don't jump ahead. You are thinking ahead. The next time we meet, we are aligning our curriculum. Okay? And obviously, you can't do this for K-12 all at once, all at the same time. We have to structure it according to who's going to teach what genres at what time. And maybe in one key stage in a semester, you're doing key stage 1, key stage 2, key stage 3 at different times. So we have to do a pacing guide. See, this is what schools do. You learn the content. You're here to learn the content. la pregunta se relacionaba a qué hacer y ella está sugiriendo no adelantarse, sino que tenemos que hacer, una vez que conocemos el contenido de lo que vamos a enseñar, How do you interface it into your curriculum? ¿cómo interrelacionamos ese contenido con el currículum?
and then a pacing guide. y luego cómo lo calendarizamos, cómo lo distribuimos en el tiempo escolar. Today, Hoy what we're doing lo que vamos a hacer is learning content and beginning to align. es cómo a empezar a alinear esos contenidos. But I love that you're thinking ahead. Pero me encanta que esté pensando más adelante. ¿Ok? Okay? Before we dismiss, I want you to turn to the story elements objectives. Antes de que nos vayamos en la unidad, en las copias de la unidad que les dimos, ¿por qué no vamos a los objetivos de esa unidad de elementos de la historia? Okay, number 1, describe a legend. Número 1, el objetivo era que los alumnos pudieran describir una leyenda. After your teaching, could a student tell you what the 1, 2, 3s of the story are? The genre. Después de haber enseñado con este formato, la leyenda, los alumnos podrán hacerlo. I guarantee you they couldn't do it Te garantizo que no lo pudieran hacer if you just use the si guide. solamente utilizas el cuadernillo de trabajo. I think you'll find if you go through every one of these, Creo que si te revisas todos esos objetivos, we could take a big sticky note podríamos tener unos post-it grandotes. and put it under Blueprint Phase 2 pre-writing. Pudiéramos ponerlo nada más en la fase 2 del blueprints. Look at number 2, summarize the story. Porque, por ejemplo, el número 2 dice que los alumnos puedan resumir la historia. Where did we summarize ¿Dónde it? la resumimos? Is this more effective teaching Esto es más efectivo al enseñar than doing it in the workbook que first? solamente hacerlo en el cuadernillo de trabajo. The workbook is a test if they remembered. El cuadernillo puede ser el examen, si es que se acuerdan de todo. So if you go through all the Así que objectives, si vas por todos los objetivos, you should be able to take a big sticky note pudieras tener un gran post-it and put them on the y faces. ponerlo en las diferentes fases. It is interfaced. Eso es interrelacionar los contenidos. Questions before we break for lunch? ¿Preguntas antes del lonche? Thanks for your attention this morning, this Muchas afternoon. gracias por la atención en esta primera etapa. We're going to get into informational expository. Vamos a ir a exposición de información en la siguiente fase. Go research. Así que vayan a investigar. ¿Ok? En el break room hay Para los que nos están viendo en línea, voy a parar la transmisión durante la hora del lonche, pero va a